Debbarma, Suku Debbarma, Sarat Chandra Para. Maharaja Gobindo Manikya Club ni Advisory Committee ni sodosyo borom gwnang Amit Debbarma. Oro sakya. Ashok Debbarma, chini Maharaja Gobindo Manikya Club ni nok kaisa bo member, bini muchungma bai tini o panda wngwi tongo. Chwng MJM Club, Chargoria kami no twi khlai tongo. Chwng MJM Club ni wngwi lukurokno kobokmani chini o amchaini borok tabukni je COVID-19 ni poristiti o kebo masa ma nangya biyal ta tongthu. Aboni bagwi chini club ni yaktwi je chubanai muchungnai chuba khaithu hwnwi chwng kobokmani. A kobokmano response rwui chini takhuk borom gwnang Ashok Debbarma tini bo oro chini o je Chargoria amchaini chaya chukya family rokno chubana bai bo agugwi phaikha. Tini o bakmungo tamo tamo rwjagwi tong? Tini bo oro mairung 10 kg, alu 2 kg, thok ajer, mane 500 ml, tarpore berma 200 gram, saban dul sakai bo rwi tongo oro. Oh. Tini bo parani borokno rijak tong ha? Obo actually chwng tak sudu Chargoria chini club amchai khopjakmani Chargoria, abono simi chwng rwi tong rwo. Thinango nangkhe chwng actually chwng MJM club to phataro bo thangwi chubao, nangkhe chwng chubanai ta teibo. Khorok bwswk rijak kha tini? Tini oro 30 family no rw. Chwng oro Chargoria ni joto se nangkuknai family abono no chwng focus khai rwi tongo ta tini. Amchaini no sri hwnkhe tini je rijaknai rok family bobo hai rok bongni family tongmani. Tini je mairum bakjaknai rok bobo hai family nukhungni borok tongmani. Borok actually maximum BPL tai Antyodaya antwi. BPL, hwnkhe aborokno chwng select khaikha. Actually borok ekdom needy. Hai kheno borokno je ekdom needy borokno rwkha ta, tabukni je COVID poristiti o borok tangwi chanani phano chukya antwi family rok ta. Antwi khe belai khe bono physically borok bises khe randi rok, hwnkhe tang ajinai member kwrwi antwi family rokno no chwng rwo. Bwskang salo teibo lockdown phorokjaknai rok khwnago. Tei bwskang salo norok obo hai luku chubanani digi tamo buma hai rok uansukmung tong? Obossoi, obo chini chengma se chwng actually MJM Club sema obo chwng thanai corona COVID o chwng wainwi rwkha. Taklai bo chwng nangkhai teibo rwnai, chwng ready tongo, chwng even chini family singya, chwng agi rogo bo chini para singya. Agi rogo chwng chini parani phataro thangwi bo chwng kwbangma chubao. Hwnkhe bwskango bo nangkhai chwng teibo chubanai, teibo kwbang khai chubanai. Abo hwnkhe chwng kha khaio chini amchaio kebo kwrwi chukya hwnwi mai ma chaya rok wngtwi corona poristiti o phano tonglak. Tamni hinba chini amchaio kwbangma borok tabuk bo chaitogwi tongo, borok sahorwi tongo teibo chubana bagwi. Hwnkhe bwskango chwng teibo wngtwi chubama nuguno hwnwi chwng kha khaio ta chwng club ni torof bai. Nini mung khe? Ani mung Sanjit Debbarma, oro Maharaja Gobindo Manikya Club ni secretary.